телевизорашка хьамсара мехкахой, эфире я тха «Аронар эздел» яха программа. Таханарча программе вай хьадергда лоалахошцара гӀулакха лаьца. Цу хьакъехьа естхала хьоашалгӀа венав Налнаькъан Алихан. Марша воагӀалва. Маршал да, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум салам. Алихан, вайна эггара гаргагӀа бола нах ба-кх лоалахой. МалагӀа вайна эшаш долча хӀаман хьаоттараш а, вай оагӀув лоацараш а, вӀалла вай дӀакхайка деце, шоаш хьабаьккхе, вай коа цӀена вале, кӀорбаьнна вале, малагӀа хьона хинна долаш да хӀама хьанийсдеш хьаоттараш ба-кх уж. ТӀаккха бусалба динга долча, вайнаьха гӀулакхага долча, лоалахочунца мишта леладе деза гӀулакх? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хьамсара дезархой. Лакха волча Дала Къуръан чу белгалдаь, Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام, цу лоалахошца гӀулакх мишта леладе деза а, вахар мишта хила деза а, сенах лоравала деза а, дукха белгалдаь моттигаш Дала Къуръан чу а, даьца-наьнаца дика хила, лоалахошца дика хила аьнна, лоалахой хьабаьб. ТӀаккха Элчано, Даьла салам хилда цунна, массанена хеза да-кх, васкет дарах Жабраил малейк дӀадаьннадир сона, из лоалахо гуцаш, лоалахочунца дика хила яхаш васкет деш, Элчано йоах, Даьла салам хилда цунна, саг венначул тӀехьагӀа цун ираз эцаш, доакъош хох оттавергвий хьо из лоалахо аьнна хеташ, иззал лакхача дарже оттаву из лоалахо. ТӀаккха тахан нах бахача метте, эггара Ӏа ма аллара, гаргара нах ба-кх уж. Лоалахо, дано мел лоархӀ, хӀара оагӀорахьа 40 цӀа. Тахан цхьа 10 минута гӀаш никъ бела моттиг я-кх из хӀара оагӀорахьа. 40 цӀа эгӀа, 40 цӀа магӀа, хӀанз тахан ма хетий, уллув цхьа цӀа, ши цӀа мара лоалахой боацаш цун. Лоалахой 40 цӀа эгӀа, магӀа, хьалхашка, тӀехьашка, цӀен тӀехьашка лоалахой лоархӀаш ба. ТӀаккха дика хилар яхар мишта да? Саго даиман уж лоалахой раьза хургболаш, цу лоалахошта новкъа дола хӀама хьадарах лоравалар а, шийца из лоалахо во вале а, Дала вувцар малагӀа ва дика лоалахо, шийца из во вале а, цунца дика дӀахила гӀертар. Пайхамара хьехка куцаш, Даьла салам хилда цунна, халахетараш деш бола лоалахошта юха халахетар юхадеш хиннавац Даьла Элча. Хоза гӀулакх дӀахьокхаш хиннад цо. МоллагӀа кхыча къаман из вале, кхыча динах из вале, иман дилла веце а, шийна нувхаш Ӏойоаржача, шийна халахетар дича, даиман Даьла Элчано вайга хьахьекха масал да, цу лоалахошта хоза дола гӀулакх, хоза оамал дӀахьокхаш, иштта цар иман дуллаш, тоалуш, боккхагӀа ба вай Ӏаламнаха а, мазхӀаб даьша а, дукха хьадоагӀаш хабараш да-кх, лоалахошта халахетар дича, массайтта шера са а детташ, цар коара бӀеха хӀама хьачуухаш хилча, хӀанз Хьанифа мазхӀаб да ва-кх вувцаш, цу лоалахочун са детташ массайтта шера ваьгӀа-ваьгӀа, бӀеха хьачуухаш, могаш воацаш, вусаш дӀа а ваха, дӀаалаш цо, кхывола лоалахо нийслой со, дӀаваьнна хӀама хуле, халахь, иштта моттиг я хьона. Цо са ца тохар кхера со аьнна дӀаалаш, цо иман диллар яхаш иштта моттигаш йоах. ТӀаккха из хоза гӀулакх яхаш дола хӀама, из эздел яхаш дола хӀама лоалахошца хинна ца Ӏеш, массанеца хила дезаш ма дий саг. Вай даьша мишта леладаьд из? Вай даьша хьаьша моттиге а, лоалахочун моттиге а, бехке саг яхаш йола моттиге саг Ӏохоавар а, хьалгӀоттавар а, цун ший моттиг мел лораяь вайна хов-кх. Цун дааргахьа хӀама, бехке сага фу дӀачуйила еза, из мичахьа хоаве веза, из деррига а тахан Ӏохайна вай даггара уйла йича вайна, вай хьаькъалаш хьадагадоха доацача тайпара хоза хьаденад-кх из Ӏадаташ, хоза шерашца, хьаӀайна шерашца, из хоза дар малагӀа да, ийрча дар малагӀа да, деза дар малагӀа да, хала дале а, дегӀа хала да-кх из, деций, из хоза гӀулакх леладе а. Хала доландаь да из хоза. Хала дале а, из хала да аьнна ца Ӏеш, ший моттиг кӀал а юташ, лоалахочун моттиг хьалйоаккхаш. ХӀанз зӀамига волаш сона дагадоагӀа, лоалахошка цар машина хьаена хӀама Ӏойоаккхаш хилча, новкъостал эше аьнна дӀачуводацар. Тха дас тхога доли сиха хӀама тӀаийца дӀачудайта, новкъостал де оалар, хӀама эше ала алацар. ТӀаккха белхи яхаш дола хӀама вай къаман мел леладаьд хьона. Массанена хӀама хой, саг цӀа деш, тхов туллаш, карт деш, хӀама деш воаллаш хилча, цугара фу эш хьона ца оалаш, гулбале дӀачубахе, кӀира, шин кӀира бе безаш бола болх цхьан шин дийнахьа йисте боаккхаш, иштта хьадена къам да вай дар, лоалахошца дика болаш, вӀаший ийрча хӀама лорадеш, эздел доацаш дола хӀама, хоза гӀулакх дац аьнна хеташ дола хӀама лоралуш, хӀана аьлча Ӏа хьайна, тахан дунен чу вай цхьа саго болх, моттиг Ӏомабе-кх шийна, цунна напагӀа даккха, рузкъа лаха, ялла, е хӀама дика тоаю оаха, е болх дика бу оаха, ер дика пхьар ва, ер дика лор ва яхаш, саго хержа-хержа, из волча ваха-вахе, ший хьашт кхоачашде, мах дӀа а бале хьавоагӀа саг. ТӀаккха эггара саго тахан дунен чухьа шийна Ӏомабергбола болх малагӀа ба, каш Ӏазап хургдоацаш, каш чухьа, каш сийрда хургдолаш, къематдийнахьа из даим хургйолаш, ялсмалешкахьа ший нийслургволаш цо дергдар фуд, ший дегӀаца хоза гӀулакх хьаӀомадаь, эздел яхаш дола хӀама цун мах а хайна, эздел доацаш дола хӀама цун мишта лоравала веза хайна, из цо дӀалеладарца. ХӀана аьлча, Пайхамара дош да-кх, Даьла салам хилда цунна, Ӏайшата аьннад-кх из, Элчагара хезар сона, хоза гӀулакх. إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. Ший хоза гӀулакхаца иман дилла саг, марха кхоабаш, Далла Ӏибадат деш латташ вола сага даржа нийслу из. ДӀахьажал, марха яхар фуд? Марха да-кх Дала деррига Ӏамал саго шийна я, марха мел доацар марха са да. Цунна аз айса бекхам лургба аьнна долаш Ӏибадат да-кх из марха, деций? Марха кхоабаш, Даьла гӀулакх деш, Ӏибадат деш латташ вола сага даржах дӀаотт иман дилла саг цун хоза гӀулакхаца, духхьал хоза гӀулакхаца, цу марха кхоабаш латташ вола сага маьл эцаш ва из яха маӀан да цун даим. ТӀаккха Элчан, عليه أفضل الصلاة والسلام, дош да-кх: إن أحبكم إلي وأقربكم مني يوم القيامة محاسنكم أخلاقا. Сона эггара дукха безаш, сона ялсмале чу къематдийнахьа сона гаргагӀа хургбараш, моллагӀа саг Ӏа дӀахаьттача, саг дӀакхалхача тӀехьа вай тахан бӀаргагуш латтача хӀама дий вай валар а, вай дунен чу дӀадаха дезаш хилар а. ТӀаккха вай дӀадахачул тӀехьа мича хила чам бар хьона аьлча, Далла эггара везаш волаш вола Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цун юхе хила безам хургба тӀаккха моллагӀча саго а, деций, хьаькъал долаш вола саго ма да. ХӀана аьлча Дала эггара еза моттиг, хоза ялсмале цунна лургйолга хов-кх вайна. ТӀаккха цун юхе хила безам болаш вола саго уйла е еза-кх цу Элчано, фу йоах, Даьла салам хилда цунна. Цо йоах: сона эггара дукха везаш, сона юхе хургвар ва шоана юкъе хоза гӀулакх ший дегӀа Даьла волаш вола саг. Сона гаргагӀа хургва. Сона эггара, сона гоама бараш малаш ба алаш шуга, аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Эггара къематдийнахьа сох гаьна хургбараш хьоахабе аз аьлча, الثرثارون, الثرثارون яхараш малаш ба аьлча, даьсса къамаьл дукха деш бола нах, пайда боацаш дола къамаьл дукха деш, духхьал из баге дӀайийттача, сагота воацаш, цхьа дӀаьха къамаьлаш деш вола саг, нах хьоабаьб Пайхамара, Даьла. Пайдане доаца къамаьл. Пайдане доаца, шийгахьа пайда боацаш, зе доацаш, дукха зе а долаш, цхьаккха дий хьона наха цо хьадала пайда дика боацаш дола къамаьлаш дукха деш бола нах ба уж. المتشدقون хьоабаьб Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Уж малаш? Ший къамаьлах доккхал деш, ший къамаьлах мара къамаьл ца хеташ, наха даьчох дош, даь къамаьл дош ца хеташ, аз аьннадий из, аз яхар чӀоагӀа да яхаш, ший къамаьл лакха тохаш, цхьа кура говза къамаьлаш деш, ший цхьа хьаькъал долаш къамаьлаш ду ала гӀерташ волаш. Уж нах ба аьннад цо шийна гаьна хургбараш. والمتفيهقون, уж мутафайхӀикъун, уж малаш ба аьлча, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шоаш къамаьлашка курал еш бола нах, нахах ца башаш, кура къамаьлаш, наха лакхбувлаш, доккха къамаьлаш, уж нах хьоахабаьб Пайхамара, шийна гаьна хургба аьнна. ТӀаккха тахан хьа из деррига дӀадолалуш йола оагӀув малагӀа я? Хьа лоалахой ба. Эггара хьалха хьа цӀагӀара бараш, хьона эггара гаргара бола хьа лоалахой хьа цӀагӀара бараш бий, хьа цӀагӀа дезал дика вар малув, ший цӀен дезалца кӀаьда мерза вар ва аьнна, Пайхамара хӀама аьннадий, Даьла салам хилда цунна. ДӀахо хьо коара дӀаараваьлча, хьо картал дӀадехьача хьона бахаш бола нах, уж, Дала хьога васкет даь дика хила аьнна. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьога хьахьекха, хьога васкет даь, Жабраил малейко, вай товр ма аллара, ираз эцаш ба аьнна хеттал васкет даь болаш бола нах ба уж. Цудухьа лоалахочоа хьо дика хиларга хьежжа, хьо дунен чу хьо дӀавахар, дӀаваха, хьа ха хьакхаьчача, Дала оал аьнна къамаьл доах, Пайхамара къамаьл, Даьла салам хилда цунна. Наха цунна тӀехьа тешал дича, кхаь саго цунна тӀехьа тешал дича, Даьлахьа ма дика саг вар ер. Даьлахьа ма беркате саг вар ер. Ма чӀоагӀа наха накъавоалаш вар ер. Шийгара зулам ца доалийташ саг вар ер аьнна. Цунна тӀехьа наха тешал дича, Дала оал: «Ва нах, са тешаш да шо лаьтта. Шоашта ховш долча хӀаманца тешал дир оаш цу сага. Шоана ца ховш дола, сайна ховш дола хӀама аз гешт дир шоана цунна», аьнна. ТӀаккха эггара хьалха из тешал Ӏа хаттар дац, хьангара доагӀаргда из дика дола тешал. Саго лоалахошкара доагӀаргда-кх. Хьо дика хӀана вовзаргва? Хьо дика ло хьа оамал, хьо хьа хӀама тоаденнача хана, хьо визача хана хьо мишта ва? Хьо мецвеннача хана хьо мишта ва? Хьога рузкъа чорта долча хана хьо мишта ва? Хьога низ болча хана хьо мишта ва? Хьо лазар лаьцача хана хьо мишта ва? Дала узу хьо. Лоалахошта бӀаргагу из. Карт йой, га дӀайогӀе, моллагӀа коа хьабеш ба болх, лоалахочоа новкъа бегӀа яр, харцахьа хургдегӀа яр, соца дика ма ва ер, со гӀулакха хьожаш ма ва ер аьнна, цу хӀаман терко е йоагӀа чӀоагӀа. Вай массанена ховш да-кх, иман дилла саг хьоахаваьча метте: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه», яхаш дола из хоза хьадис. Иман дилла ма вац саг, шух цхьаккха иман дилла ма вац кхоачаш, шийна дезаш дола хӀама бусалба сага дезаш из веце. Хьайна новкъа долаш дола хӀама, хьайна дезал доацаш дола хӀама, КӀоаг баккхар хилда из, во хьаж йоагӀаш хӀама хилда из, наӀарга канализаци йилла, цу тоам боацаш дола хӀама, тахан вай хьаькъалаш хьалоацаш дола хӀама, вайна ховкх тахан наха новкъа фу хургда. Хьайна новкъа долаш дола хӀама наха новкъа хургдолга хац хьона. Да, даим из лоалахошта халахетар деш волаш вола саг, из цун во тешал дӀасоц цунна, малейкашта гарга соц, Далла гарга соц, наха гарга сецачул тӀехьагӀа. ТӀаккха из доккха зе да, даим латташ зе да, лоалахошта са детте а, лоалахошта Даьла духьа нигат даь, цунна халахеташ ца доахе а, цу сага ха деза ший моча наькъа долга. Сага ха деза, дӀа а ваха, га яле а, е, ма аллара, цун доазон цхьа хотталуш хӀама дале а, тхьовра вай оалаш дола цӀи латте, во хьаж йоагӀаш моттиг яле а, цо хатта деза, цо новкъа дий хьона ер, хьона новкъа дале дӀадоаккхаргда хьона аз ер. Дукха вайна юкъе уж халахетараш нийслула латт, латт. Цхьавола саг даим наӀарга хий Ӏоухташ, ший цӀагӀа коара плитка хӀама йолаш а. Сай коа ма вий со, а? Сай коа ма вий со яхаш, улицаш бехьа, цу хьай доазол дехьа хьастам хьабегӀа, хьа картал арахьа, хьа наӀарга из яле, хьа наӀарга яле, саг Ӏоводаш, Ӏоваха йиш йолаш моттиг ма йий из. ГӀаш водаш вола сага дӀаваха йиш йолаш. Цу хьастама саг дӀатасавелча, из хьогара хоаттам болаш да. ТӀаккха Ӏа йолаш йола канализаци хилда из. Даим хий Ӏоухташ машина йолаш воал со, из йолаш вола наха нагахьа санна уж цискъаш хьагуллуш, кӀоагаш долаш, юха машинаш цискъаш дӀа-хьа детташ, гӀаш водаш сага цискъ дӀакхеташ долаш дале, цу хӀамах юхакхета веза саг, хӀана аьлча, бусалба саг малав, ший кулгаца, меттаца наха зе деш воаца саг ва. Мел йоккха доакъазло я саго шийна йоаккхаш яр, бусалба наха зе деш, Даьлах воалаш. Бусалба наха Ӏа зе деш хилча, хьо кхелла волча Даьла раьза хиларах воал хьо, наӀалта кӀал соц хьо, пайхамара куцаш хьаийца доацаш, пайхамара никъ хьаийца боацачарех хул хьо, Даьла салам хилда цунна. ЧӀоагӀа лораде деза уж хӀамаш. Тхьовра вай ма аллара, хьалха цхьа вӀаший гӀо дари, вӀаший, гӀанд деха, хьоалчагӀа хӀама хилча, гӀанд хьадеха дезаш хулар, пхьегӀа хьаеха езаш хулар, дӀакхийда цхьа хӀама эшаш хилча, саг цамогаш хилча, градусник яле дӀачуводар лоалахо волча. Цхьа чукар чӀоагӀа дар вай хьалха. ХӀанз наӀарга тикаш йоаккх, из наьха таронаш, моттиг. ВӀаший хӀама эшар кӀезига да. ВӀаший дӀа-хьа дахар, хӀанз вай хьоалчагӀаш дукха деш, дӀа мишта ховкх, хӀанз лоалахо меттел, лоалахо фу эш, мала эш яхаш, ши ди хьалха, кхо ди хьалха, лоалахошка хӀама хилча латтарх. ХӀанз кхоана хьоалчагӀа даьхача хьаоал. ДӀавода, хӀанз ноанахошка мича бола йиша къонгаш. Цхьа ди, ши ди хьалха. Хьаьший санна ноанахошка йиша къонгаш ах баьнна зама йий вай. Цудухьа из вай карара доалийташ дола хӀама вай вӀаший хийра даьхад. Вай вӀаший хийра доал, вӀаший вай даиман дӀачухьачудолхаш, вӀаший гӀо а деш, ер езар сона. Шийна езаш хье со болх беш воал ца а оалаш, вай ховкх вай лоалахоша. Шийна эшаш йола хӀама тӀа дӀа а луш хиннад-кх вай къам, хиннадеций? Лоалахо езар аьнна хьачувенге, бер хьачудайтача. Даьла, со сайна еза, со болх беш воал хӀама дӀа ца луш хетаргахьа, Ӏийна вац-кх хӀанз гӀалгӀа ва яхаш вола саг, эздий гӀалгӀа. Ӏийна хургвац, шийна хала долаш хье, шийна из дезаш хье, юха ца озаш, цу лоалахо из веза хиларца, цу лоалахо из хьайна дукха везалга дӀа а хайташ, Даьла духьа, Ӏа цун оагӀув хьалоацаш. Иштта хиннад-кх вай къам. Шахьараш ехкача метте, чӀоагӀа хала новкъа долча моттиге, пхе шера, ворхӀ шера, бархӀ шера баьха нах цхьа этаж лоха бола лоалахой бовзац. Хийла уллув баха лоалахой малаш ба ца ховш, массайтта шера вӀашагӀкхийтта нах бахар. Из динагахьа долча цхьа хьаькъал долча цхьа хоза доацаш, нийса доацаш хӀама хет сона цунах. ХӀана аьлча, хьона из хьашт вацар аьнна, хьо, хьона юхе тика йоаллар аьнна, хьа дӀаваха машина яр аьнна, хьо цу лоалахочунга дӀакхайка хьашт вацар аьнна, хьа шоана Дала юкъе енна гаргало лоалахо Дала лу хьона, моастагӀа Ӏеха хьаветар лу Ӏа, доттагӀа Ӏеха хьаветар лу Ӏа, лоалахо-м Дала веннав хьона. ХӀана аьлча хьо цига нийсвеннав хьона юхе, Ӏа харжа вац из, Ӏа харжа вац Ӏа эцаш хул, амма бакъда, хьо мел дӀаийдача цхьа лоалахо нийса ма лой хьона. Хьа кара хӀама доацаш, Дала харжа лоалахо ва хьона из. Цудухьа чӀоагӀа цу хӀаман вай фийла хилар, из хӀама хьадийна дезар вай. Цу лоалахошца вай дӀаотташ дола хоза гӀулакх, вай цу лоалахошта халахетар дарах лорадалар, лакха да даржах вай дӀаоттадича мара, цунах вайна беркат хургдац, вай вахар дизза хургдац. Алихан, укх дунен тӀара вай вахар чаккхе йолаш да-кх. Мел дукха саг вахе а, хадаш да-кх ер. ХӀаьта ший укх дунен чу мел йоаккхача хана цхьа дика хӀама хьаде гӀерташ, наха пайдане хила гӀерташ, Далла мутӀахьа хила гӀерташ ма хулий дика саг. ХӀаьта цхьацца гӀалат доацаш, эшам боацаш саг кхелла вац Дала вайна ма харра. ХӀаьта цхьавола саг хул-кх массаза а водар мара ца зувш, нах талхаб, дика хӀама бӀаргагуш дац, массадола хӀама, эшам болаш да яхаш, цу къамаьла тӀа из уйла саца. ХӀаьта масса йолча заман чухь а, Алихан, дика нах, эздий нах, хоза гӀулакх долаш бола нах хиннабеций? Делахь, сага масса хана берригаш нах талхаб, зама талхай, нах хӀалакхиннаб, нах хӀалакхиннаб яхаш хилча, цу саго ший дегӀа уйла еза аьнна доагӀа къамаьл, Элчан къамаьл да, Даьла салам хилда цунна. Со се тоавенна вий йоах, се кӀезига со тоавенна валаре, тоабенна нах дика бӀаргагургбар йоах сона аьнна. ТӀаккха вай хьоахам ма дарра, сага Дала деррига адам тоаденна дӀаэттача, къинош ца деш, уж дӀа а баьгӀа, къа а деш, юха тоба а деш, тоалуш бола адам къовладар аз, йоах Дала. ТӀаккха гӀалат воаллаш саг хул, гӀалат, тахан гӀалат воал, кхоана гӀалат воал, цхьа ха яьлча тоба де, тоавале дӀавода, Дала дика даь саг. ТӀаккха даиман хьона хьо бӀарахьежача, Даьлахь, ер саг декъаза болча наха ва-кх ер аьнна хьона хеташ вола саг, хьона хац из, валлахӀи, цун тоба де, Далла гарга из хьол веза хургвий. Хьол из веза хила тарлуш ва из. ТӀаккха хьона дика хеташ вола саг, валлахӀи, цо цхьа Даьла эгӀазвугаш хӀама де, дегаца де, меттаца де, Ӏамалца де, из декъаза варгвий хац хьона. Цудухьа дӀабараш мо ба е, ераш дика ба яхаш, царна белга, цар тӀадам тоӀабе ца гӀерташ саго фу де деза? Ше дикадар хьа а деш, даиман из дикадараш доаржадеш хила веза. Дика хӀамаца амар деш хила веза, воча хӀамаца нахьи деш хила веза из. Иштта ший дезала из дӀаӀомадеш, из дӀабӀаргадайташ, лоалахошца, эггара лоалахошца дика волаш, хӀана аьлча товр хьоаде вегӀар со. Цхьавола саг цхьа нахаца базар йича, цхьа хӀама де воаллаш хилча, цхьа ший юхь йолаш, цун цхьа дика юхь хьаоттае, ший во оамаш дӀакъайлаяхе, Даьлахь, ма дика саг ва-кх ер аьнна, саг дӀаӀехаду цо, шозза Ӏехаду, кхозза цунна рузкъа луш ду цо, Ӏехаду цо, цунна цхьа тийша бола беж моттиг нийслулаций. ТӀаккха, Даьлахь, сона чӀоагӀа дика хир кхийттавар, со Ӏехавар цо, ерал тийша бола бераш. Вайна юкъе тахан шарӀе хьаухаш бола нах, наха юкъе тахан къовсамаш латташ хьо дӀахьежача, цхьан саго воккхача сага Ӏехаваьв, е рузкъанца Ӏехаваьв, е рузкъа дӀадихьа хьалуш вац, е цхьа базар йича тийша бола баьб. Дукха хӀамаш лег наха юкъе. Уж хьалха хиннад, массахана хиннад, Адам пайхамар хьалхарча къонгашта юкъе цхьан гӀо ХӀабил, Къабил хезад, массанена цхьанне шоллагӀа ва а вийна, гӀурба цхьанне къоабал хиннад, вокхал къоабал хиннадац аьнна, хьагӀ тӀавала. ТӀаккха даиман хиннаб дика нах хиннаб, во нах хиннаб. ТӀаккха е дика нах бахьан долаш, е дуне Дала дӀалоаттадеш хилча, е дика нах бахьан долаш, цу воча наха Ӏазап тӀехьа кӀезига луш, Дала Ӏазап тӀехьа тетташ, дунен чу Дала сага бӀарахьежача, цу сахьте цун цӀи ӀотӀайилла, из декъаза наха ба ца оалаш, цун фу мотт деза эггара хьалха? Делахь, Даьла халкъ да-кх ер. Во оамал цунгахь яле а. Иззал къа деш воллашехь, лакхе волча Дала кхоабар. Лакхе волча Дала укх дунен тӀа дӀалелаташ ма вий ер, рузкъа луш. Со малув хӀанз укхунцара хӀама толхаде аьнна, цо уйла йича, цу сахьте хьатоалургва из. ТӀаккха дуӀа де деза цо, тӀаккха шийга хатта деза цо, массаза дуӀа даьд аз, из саг тоалургволаш, массаза Даьлагара вийхав аз. Во лоалахо вале, цунна наӀалт ца кхайкадеш, из Дала декъаза воаккх ца яхаш, доакъазло цунна ца ехаш, хӀалакхилар ца дехаш, цу воча лоалахочо массаза бийсанна хьалгӀатта, Везан Даьла, тоавелахь са лоалахо. ХӀана аьлча Ӏа деш дола дуӀа, хьона из хилда яхаш, хьо дуӀа деш дахаш, малейкаш оттадаьд Дала. Ӏа наха деш дола дуӀа. Дика дуӀа. Хьона гаьнарча сага Ӏа деш дола дуӀа. Сона ца а ховш, хьо сона дуӀа деш вагӀа адам, масала, со цхьа хало кхаьча воалле, сона хало, бала байбар дехаш ва хьо, е сона дикадар ловш ва хьо. Малейкаш даха хьона из мо дуӀа деш. Везан Даьла, укх адама иштта из лелахь, е паргӀато лелахь, е бала байбелахь яхаш. Цу хӀаманца вай нагахьа санна оагӀув йой, дуне декъала хургда, къемате декъала хургда. ТӀаккха къаьстта вай вувцаш вола лоалахошца, ма аллара, цигара саг хьаволалуш дика хила. Пайхамара деша тӀа тайжа, Дала Къуръан чу амар да-кх ер. Даьла амар да-кх ер аьнна цо аьлча, Даьла, хила а ца хила а, сона лоӀам бац-кх сона, сона Дала Ӏатталла декхар да-кх ер аьнна, цо дӀаэттачул тӀехьагӀа, хьона тӀера бехк ба-кх из, мел из лоалахо мо вале а. Хьай доагӀар Ӏа хьадича. Хьай доагӀар Ӏа хьадича. Абу Зарра хӀанз дагадехар сона. Са Халил, са Элчан, Даьла салам, са васкет дир сога. Яа хӀама кийчъе, яй дӀатӀаоттабича, даар кийчде, яй баккха хьаэттача. Хий дукха техе, кӀезига дукха дилла хургйолаш хьажал, цунах хьай лоалахошта дакъа де хьажал, дӀа-хьа хьаже. Яъни, хӀана, цу хӀаманца تحادوا تحابوا, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дукха вӀаший совгӀаташ делаш, дукха вӀаший дукха дезар совдоаргда шун, аьнна. А тахан укх паргӀатонца, дунен паргӀато, рузкъашца вай паргӀата даларца, лоалахошца, гаргарча нахаца вай хийра долаш ма латт, бакъ ма дий. ВӀаший вай укх паргӀатонца хийра чӀоагӀдаьннад вай. Хьалха дукха вӀаший хьашт долча хана, вӀаший дукха дезар вай, вӀаший дукха чукар дар вай, вӀаший дукха тӀера дар вай. Тахан дизарца, рузкъаш совдаларца, хӀара сага коа цхьацца шиш-кхокх машин хиларца, наӀарга тикаш яхкарца, цхьа паргӀатонца вай дӀахийра даьннад. ТӀаккха вай тахан нагахьа санна цу рузкъанца вай дӀахийра даьнна дале, цу рузкъаца юха вӀаший гарга мишта хиш я вай? Цу рузкъаца Ӏа вӀаший совгӀаташ, тахан Ӏа лоалахочо даар кийчдича, кӀезига дакъа дича, мецвенна мича вагӀа тахан кӀезига бий, цхьа хӀама чӀоагӀа цхьа къе нах, миска нах, алхьамдулиллахӀ, цхьа бан ба уж вайна юкъе. Царга хьожаш нах ба, тхьовра Ӏа ма аллара, дика нах беце, царга хьажа нах корабоагӀаргбацар. Имдалар кхоачаш ма дац. Виза-виза Ӏовижачун ший лоалахо мецволга ховш яхаш дола къамаьл да из, чӀоагӀа унзара къамаьл да из. ТӀаккха дика лоалахой хилча, царна гонахьа къе миска нах бахе, хьашт долаш нах бахе, даим хьа дулх чукхухьаш вале, наггахьа царна дулх дӀачукховде, хьона иман совдоаргда, хӀана аьлча хьо къелургва, хьа рузкъа эшалургда, ма ле яхар шайтӀа да хьога. ШайтӀо йоах: ма лелахь, къелургва хьо, рузкъа кӀезига лургда хьа, ер Ӏа дӀалой дий, кхоана хье доацаш вусаргва хьо, Ӏа дӀаденнар мара долаш хургдац хьога. ТӀаккха вай Даьла деша тийша деза, пайхамара деша тийша деза, сагӀано хьа рузкъах хӀама эшадоац хьона, совдоаккх хьона. ТӀаккха вай ма аллара, вай дӀатӀаоттадеш дукха да, тахан цу вӀаший вай совгӀаташ теларца, вӀаший вай цхьа дика хӀаманца оагӀув дукха ярца мара, вайна юкъе йолаш гаргалонаш хьасомаергьяц, хӀана аьлча вӀаший хьашт хилар кӀезига деннад вай, тхьовра ма аллара. ГӀанд ехаш саг вац, хьегӀа ехаш саг вац хьоалчагӀашка. ДӀай-хьа новкъостий, кӀаьнкаш хьачубайта аьнна, уже цхьа хӀама даьннад вай. КӀезига цхьа хӀамаца вай вӀаший гаргалонаш хьадийна езаш зама я-кх ер. Цхьа акха Ӏарбе ва а вена, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, нахал тӀехьа дика хила воал со, фу де деза аз, Далла гарга дика хила воал-кх со. Дукха ламазаш де деза аз, дукха ер де, марха кхаба де, фу де деза аз, аьнна цо хаьттача, наха тӀехьа пайдане хьо дукха, хьо наха пайда беш вале, Далла гарга веза ва хьо, аьннад цунга. Вай нагахьа санна Далла гарга деза хила доахке, Дала, «ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء», лаьттан букъа тӀа долаш дола са халкъанца оаш къахетам гуш мел боаккха, сигаленаш лаьтташ кара йолаш вола АллахӀа къахетам гуш боаккх шоах. Вай халкъанца, вай вӀаший гӀулакхаца дувзадаьд АллахӀа ше вайна раьза хилар. Из кхетаде деза. Алихан, из паргӀато яле оал массане, хӀанз цкъа а ма аьлар из. ПаргӀата хилара, ахча хилара, рузкъа хилара, машен еха езаш хилац, ахча деха дезаш хилац, дикаш йолаш я. Из дика хӀама да из, доккха ниӀмат ма дий из. ХӀаьта зама хувца ма лой. ХӀанз вай дахаш, вайна дагадоагӀаш дуккхаза хувца ма енай хӀама. ТӀаккха саг къахьегаш ца хуле, вӀаший гӀулакх деш ца хуле, дӀачу-хьачу баха чапел молаш ца хуле безама, зама хувцаялаш цхьа хӀама кийча хургдий вай тӀаккха? Амма алар вай карара доаллаш латташ дола хӀама тахан цун мах кхетабац вай. Карара даьнна даьлча-м, Даьлахьа, фу дича юха хьадоагӀаргдар хьогӀ из яхаргда вай, из хай фу дича, хӀанз да цхьацца паччахьалкхенаш арахьара вай хьоайича, хьоашал кӀира хьалха дӀа а яьнна мара саг хьоашал ваха йиш яц, хьавеча фу де венав хьо, хьа ца оалаш яхаш. Из хӀанз вай уйла йича цхьа акха хет-кх вайна из. Лоалахо дӀачуводац, гаргара саг вагӀац, кӀира хьалха хьа а яьнна мара яхаш. Из ха хьаэттача тӀаккха хам бе оттаргда вай хӀама карара даьлча. ХӀама карара далехь, вай кийча хила дезар малагӀа да тахан? Е вай ширача хана дӀадаха, вай боккхагӀчар леладаь долаш дола хӀамаш. Тахан укх паргӀатонца, пайхамара дош да-кх, Даьла салам хилда цунна, къедан шо хӀалакхилар кхерацар со. ДӀаьхий шо даькъаза далар кхер со. ТӀаккха тахан дӀаьхий хиларца вай вӀаший гаргалонаш тедаш, тедаш, хьога дукха паргӀато мел хуло, дукха кечал ма йий хьога гаргало хотта, дукха наха дика де. Амма бакъда хьо дукха паргӀато хьа мел йоаккха, нахаца хьо дӀахийра вала волалуш хилча, из рузкъа хьона цун беркат, хьона беркатга совдоаккхаш дац. ТӀаккха Дала са лай гӀадвода, аз шийна шортта паргӀато рузкъа делча, цхьа хӀаманца цох ше гаьна воале, йоах Дала. ГӀайгӀане вахе, матар вахе, къажа-къажа дӀавода са лай, йоах, шийна цхьа дунен сагото аз тӀатессача, бала тӀатессача, рузкъан эшам аз шийна бича, цхьа хӀаманца цунна гарга ма воагӀа из, йоах. ТӀаккха бусалба вежарий дагабоах цунна, бусалба наха дика де дагадоах цунна, ше кӀалвисача гӀо а дех цо, вӀаший кӀаьда-мерза хила хьож из. А паргӀато яьннача хана Даьла бицлу цун, лоалахой бицлу цун, гаргара нах бицлу цун, сога шортта да, со паргӀата ва, ахарам ший гӀулакх дергдар аьнна. Из хӀама, со хӀама эшаш вац аьнна. ХӀама эшаш вац аьнна, тӀаккха, Ӏа товр ма аллара, Ӏа хоза яхар-кх, вай ер дуне дита, вай дӀадаха эттача, вай малагӀа кийчо, яьнна, уйла яьчул тӀехьагӀа. Лакхаволча Дала Къуръан чу, أستعيذ بالله, «كل نفس بما كسبت رهينة», йоах, мел хоза аят да из. ХӀара дегӀ ше хьадаьча хӀаман лай да из, заложник. Ше хьадаьча хӀаман заложник хургва из, хӀана аьлча, кисе юкъе вела, кашаца Ӏочувеллачул тӀехьагӀа, хьалаараваьнна, цхьан минута юха вахийт цо, дика дергдар аз, сагӀа лургдар аз, яхаргда ма дий саго. Тахан укх дунен чу дӀаухаш дола шераш, 60 шера фу даьд аз, Даьла раьза волча, аьнна, саго шийна хаттар делча, цхьа зӀамига тӀормиг хьалбуза бий хьо аьнна хеташ, Ӏамал еш саг велха везаш хӀама да из, деций? Амма бакъда дунен чу цун са хьалдаьнначул тӀехьагӀа, минут даь сона юха ваха дика дергдар аз, сагӀа лургдар аз, яхаргда саго, ширка, суннат ламаз дергдар аз. «كل نفس بما كسبت رهينة». Цо хьадаьча хӀаман лай хургва из саг, ше хьадаьча хӀаман. «إلا أصحاب اليمين». Уж даькъала асхьабаш, аьттув асхьабаш мел боацараш, даькъала хиннараш мел боацараш, «في جنات يتساءلون». Ялсмале чу вӀашагӀкхетаргда цар. «عن المجرمين», уж къа даь болаш бола нах. «ما سلككم في سقر». Цу пишка чу, цу жожагӀатен, цу кӀоага чу мишта нийсделар шо, аргда цу даькъала хинначар, цу къа даь болаш бола нах, мишта кхаьчар шо цу чу? «ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين». Ламаз деш хиннадацар тхо, аргда цар. «ولم نك نطعم المسكين», хьажал, из ламаза тӀехьа Дала хьоахадеш дар. «ولم نك نطعم المسكين», мискача наха дуӀа даь дацар оаха. Мискача наха дакъа даь дацар оаха. Закаташ дӀатийна дацар оаха. СагӀа денна дар оаха. Теркал баь бацар оаха. Куралаш яьяр оаха. Уж бутабар оаха теркал ца беш. «وكنا نخوض مع الخائضين». Тахан чӀоагӀа вай теркална тӀабахийта безаш дош да из. Даьсса хабараш дувцаш, пайда боацаш дола хӀамаш деш болча нахаца даьсса хабар дувцаш ха йоаеш даьгӀадар тхо. «وكنا نكذب بيوم الدين». Ер къематди хургда аьнна, из харцдеш дар тхо, «حتى أتانا اليقين». Бокъонца бакъдолаш долаш из валар тхо хьакхаччалца. Тахан хайнад тхона бакъдолга. ТӀаккха тахан саго дӀаийлача дунен хьал, е дунен латтар, укх дунен чу хӀамаш, Даьла волга, е адам кхоллар, адам, Дала денна дола хӀамаш, хьайбаш, оалхазараш, деррига дӀа Ӏоийлачул тӀехьагӀа Даьла волга дӀатӀавода хьаькъал долаш вола саг. ТӀаккха е чаккхе хьо дӀавахача, кхоана тахан са кара дар, кхоана кара хургда мичад, аьнна, цхьа тахан сайранга хьо ма ваьннге, цхьа ди кӀезига вахаргва-кх со, из бакъда деций, цхьа ди кӀезига вахаргва хьо дунен чу. Цу хӀаманца вай уйлаш хилча, вай тоаладар, гаргалонаш хьадийналгар, вӀаший дашар, дезар совдаргдар. АлхьамдулиллахӀ, Ӏа товр яхар дика нах, Даьллахь, бакъ дика нах мишта бац. Хьо дӀа миччахьа дӀа-хьа вахача, ше мел ва хьона вайза веце, тӀа а ваде, хьона хьалхара къаш дӀадала гӀерташ. Хьо дӀачуваьлча миччахьа, сона хьийха ва хьо, хӀанз сона къаьстта чӀоагӀа хоза хет, миччахьа дӀанийсволча, школе болх баь хиларца. Ӏа сона хьийхад аьле, цхьа чӀоагӀа лерхӀам бе гӀерташ, хьа а вайсте, ший даьша я хӀама ахча дӀаэца тугаш цхьа дӀадала-м хьож цо, хӀана аьлча хоза дац даим из моттиг лелаяр. ХӀаьта хоза хет хьона из наха юкъе из хоза гӀулакх бӀаргадайча. Из наха юкъе доаллаш долаш дола эздел, гӀулакх, вӀаший къахетам хьабӀаргавайча мел дог хьалдус цу хӀамо. Дала уж хӀамаш совдоахалда вайна юкъе. Алихан, вай программа йилла чакхъяла гарга хай. Укх сахьат дакъа лацара Даьла раьза хилва. Дала вай къаман хӀама леладе, лораде, Дала аьттув боаккхалба вай. АллахӀумма амин. Дала ший вӀаший лерхӀам бе, вӀаший деза, дизза, иман дилла бусалба нах хила, лоалахой хьакъ лораде, даь-наьна хьакъ лораде, бусалба наьха хьакъ лораде, вӀаший Ӏимерза хила, шийх нах кхарда боаццаш тайпара даха Дала иман, товфикъ лулда вайна. Амин. Даьла раьза хилва. Мехка вайца тӀехьерза йоагӀа программа, шоана баркал дугӀара Ӏадика хийла.